Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması ve men epiñizni can-yürekten selâmlayım. Bugün bizde acayip yayın, acayip mevzu ve acayip insanlar, solistler bizlernen beraberlikte. Afize hanum Kasara, Qırımda nam qazanğan artist ve Asan Bilâlov, hoş keldiñiz sizlerge. ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl, onıñ reberi Cemil ağa Karikov ve qıymetli dostlar, bizlernen sizler. Ve, demek, yayınımıznı başlamağa mümkün. Cemil ağa, bugünki bizim mevzumız seyircilerimizge bildireyik, elbette. Biz biraz tüşündik ve mahsus bir programmanı azırladıq, coğrafiyanen bağlı. Demek, biz Seyahat kibi bir şey yapacamız. Muzıka seyahatı olacaq. Qırım boyunca dolanıp yürecekmiz. Lâkin bu yırlarnı elbette milletimiz pek yahşı bile. Men añlağanıma köre, işte bugün, atta bugün yañğıracaq yırlar, bu tek bir parça böyle yırlardan. Çünki çoq yırlar aynı bu mevzunen bağlı, çeşit köy, köylerniñ adlarınen, şeerlerniñ adlarınen ve aslında coğrafik böyle işte mevzularnen. Ebet, halqnıñ icatı pek zengin, pek parlaq ola. Ve şübesiz, halqımız ebet diqqatnen baqtı, coğrafiyanıñ meseleni açıqlamaq tırıştı. Ve o episi aks etile qırımtatar yırlarda, türkülerde, instrumental muzıkamızda. Biz onı keçken sefer ayttıq. Qaytarmalar aqqında pek çoq qaytarmalar bar, şeernen, yani yernen bağlı. Ve Cemil ağa, işte, yırlarnıñ adları coğrafik mevzularnen ya da bir adlarnen bağlı olsa da, bu yırlarnıñ manaları ya da mevzuları bam-başqa da ola bile, doğrumı? Ebet. Ondan da ğayrı, elbet, pek manalı bir taraftan Ve Mündericeli yırlar. Mündericeli, ebet. Olarnıñ, işte, arasında em şeñ yırlar bar, em de böyle, bilmeyim, tüşüncege daldırğan yırlar. Mına, birincisi Baydarava yolları Asan bey icra etecek. İşte, Asan bey, siz içün bu yır nasıl ve nenen bağlı? Baydarava yolları. Men Baydarada, Baydaravada bir kere olmadım, lâkin bu yırnı balalıqtan maña keldi. Bu yır maña balalıqtan keldi. Menim babam, Alla rahmet eylesin canına, akkordeonnı alıp, üç parmaqnen akkordlarını alıp, bizge, balalarğa yırlağan edi. Aynı bu yırnı? Bu yırnı ve ilâhre yırlarını, qırımtatar yırlarını. Onıñ içün men bu yırnı yırlacam şimdi, inşallah. Aha, demek, bu yırnen Ayrı böyle işte fikirler bağlı. Balalıqtan qalğan. Balalıq bağlı. Ve keliñiz diñleyik, qıymetli dostlar, birinci bugün Baydarava yolları yırı yañğıracaq Asan Bilâlovnıñ icrasında. Yel eskende sağ. Acayip yır ve şübesiz halqımız arasında belki de eñ sevimli yırlarından biridir, e? Cemil ağa, eñ bilgenime köre, çoq kereler sanadan icra etildi. Elbet. Men, misal olaraq, birinci kere onı tap Orta Asiyada eşittim. O zaman bu türküni icra etti rametli Fevzi Bilâlov. Qaytarma çalğı taqımda. Fevzi ağa daima icra ete edi o yırnı? Elbet, elbet. Ondan da ğayrı o yır, bu yır bir qaç kere yazıldı, televizion vastasınen olsun, radio vastasınen. Lâkin Asan içün, elbet, o premyera. Amma meraqlısı nede, kene de Bilâlov degen insan icra etti. Fevzi ağa Bilâlov edi, Asan da Bilâlov, taqdir öyle oldı. Ve anane devam ete. E, em de Rus devam tilinde ete. po nasledstvu. Ve endi bu mevzunı devam eterek, nevbette kene yollar aqqında söz kitecek, lâkin endi Sudaqnıñ yolları, demek Qırımnıñ o tarafından biz bu tarafqa kelemiz, Sudaqqa yaqınca, ve bu Afize hanımğa endi yaqın mevzu. Afize hanım, bu yır aqqında ne aytmağa mümkün? Bu yır aqqında ne aytsaq mümkün? Bu, ebet, Qırımın bir köşesi, o da bir dülber bir köşelerden biridir, Sudağın tarafları. Aslı Qırımnıñ er bir tarafı dülberdir, Baydar tarafı olsun, bilmeyim, Yalıboy, Yalta, er bir taraf, çöl olsun, ebet, er yeri güzeldir. Amma Sudaq menimcesine ayrıca böyle dülberlik köstergen. Neçün desem, menim babam, Allah rahmet eylesin, o Sudaqlı Qutlaq köyünden, anam Balıqlavalı, Bağalı anam. İşte, o tarafı da maña yaqın, Sudaq da yaqın, çünki babam yaşlıqtan, küçüklikten bize terbiye berdi, biz Kavkazda oturadıq, bilesiz, er yıl keledik Qırıma. İşte, bilmeyim, Mına paromdan boğazı keçkende, uzaqtan bile endi Qırımın toprağı körüngende, Keriç körüne edi uzaqtan, orası dört buçuq kilometr arası. Babam böyle uzaqtan bizi tizedi paromın töpesine de, böyle köstere edi, Baqıñız, balalar, o tarafı Qırım, köresizmi, ana Qırım. İşte biz öyle östük onnen. İşte Qırıma, Sudağın endi yoldan burulğanda, Babam er zaman aytadı, mına Sudağın dağları nasıl dülber, nasıl güzel, mına Bahataş, bilmeyim, Taraqtaş, onı biz yaşlıqtan, küçüklikten onı, nasıl aytayım, o, Aşladı sizge o sevgi. Onı aşladı bize de o sevgi, onıñ içün şimdi böyle yır olacaq, Sudağın yolları diye. Sözleri de çoq böyle dülber, manalı. Lâkin bu Sudaqnıñ yolları öyle çoq, nasıl aytayım, çoq belli degil, e, halqımızda. Tek Sudaq Sudaq halqına belli. Çoq kereler sanadan icra etilmegen yır. Elbet, soñki zamanlarda, soñki vaqıtlarda icra eteler. Qırım çalğı taqımı misal olaraq. Men ne aytmaq isterdim, ebet, biz bu yırnı Eşittik ve biraz farqlı variantnı kösterecemiz. Çünki daa bir variant bar ve birinci variant kösterile rametli merum bestekârımıznıñ Asan Refatovnıñ cıyıntığında bu variantı bar. Ondan da ğayrı Orta Asiyada Begavatlı, o zaman Begavatlı edi, Asan ağa klarnetçi, o pek yahşı, yani ustalıqnen icra ete edi aynı bu türküni. Demek, Sudaqnıñ yolları, qıymetli dostlar, ve endi Sudaq olğan soñra bizlerni elbette Afize hanım Kasara kezdirecek. Keliñiz diñleyik. Sudağın yolları. Çardaqta çardaq, ah aman. Pencereler Altında parmaq, ah aman, aman. Altında parmaq, Ah, aman! Yalan söylep boyunıñı burma, Burulıp qarşımda turma. Böyle oldı, öyle de oldı, Yalanlar beyan oldı. Öyle oldı, öyle de oldı, Yalanlar beyan oldı. Bu al oldı, bu al oldı, Yalanlar beyan oldı. Sudaqnıñ yolları ile kezdik ve bundan evel işte aytıp keçti Cemil ağa, bu yırnıñ bir qaç variantı bar. Ve işte mına böyle variantı bugün Afize hanımnıñ icrasında biz diñledik. Lâkin ne qayd etmege kerek, acayip, işte Sudaqnı añdıra, kerçekten de, de tegiz yer, soñra kene bayırlar başına, atta yır da öyle, de böyle sozulıp yırlay, de şeñ, Tamam Sudaqnı, e, aqılğa ketire. Nevbette bizde endi çoqusı bizim vatandaşlarımız içün belki de sürgünlik yılları eñ sevimli yır olğandır, ya da belki eñ acınıqlı yırlardan birisi bu Ural dağı yırı. Ve Cemil ağa, siz Ural dağı, Ural dağı yırını de işte bu cedvelge kirsettiñiz. E, elbet. Aslında milletimizde pek çoq sürgünlik olsun. İşte, vaqia bağlı inkilâptan soñ oldı, pek çoq adamlarnı, elbette, kene de sürgün ettiler Uralğa. Şahsen menim alsaq, menim qartanam Bu daa 44 senesinden evel. E, ebet, inkilâptan soñra. Milletimiz, yani bu mevzunen pek tanış. Ve bile, çoq adam qaldı anda, yani qırımtatar mezarları Uralda, Sibirde qaldı. Ve elbette, milletimizde öyle yır, öyle türkü peyda oldı. Cemil ağa, işte, yırnıñ, bilmeyim, müellifi ya da sözler müellifi aqqında aslında bir de bir malümatlar barmı bu Men bilmeyim, belki bizim teleseyircilerimiz tapar. Men bilmeyim. Lâkin böyle yazılı şekilde, işte, bir malümat yoq, e, bu künge qadar. Yoq, yani. Dos-doğru malümat yoq. Yoq, yoq, müellif, bu türküniñ müellifini men bilmeyim ve cıyıntıqlarda körmedim. İşte, halq yırı. Asan bey Bilâlov kene de icra etecek. Asan bundan evel ayttı, babam üç parmaqnen yırlaydı Baydarava yolları ya Ural dağını icra ete edimi babañız? Yoq, Ural dağını icra etmedi bizge. Men bu yırnı coğrafiknen baylamayım. Men birinciden, vot, Cemil ağamız aytqanı kibi, men bu yırnı birinciden sürgünlikten baylayım. Ve men yaqında Gülnara Bekirovanıñ yazılğan kitabını oqudım ekinci kere. İ vot, o oquğan vaqıtta, vaqıtta men istedim bir dane vot yırnı sürgünlik içün aytmağa. Mına imkân peyda peyda oldı, men yırlacam inşalla. Ve Cemil ağa, bu işte sürgünlik vaqtında Özbekistanda yasaq ete ediler bu yırnı icra etmege. Ebet, lâkin toylarda, cıyınlarda milletimiz, elbette, sımarış ete edi. Gizli-gizli icra etile edi kene de. Sanadan, sanadan belki o yañğırmadı, lâkin kene de tekrarlayım, Toylarda, cıyınlarda elbet bu yırnı icra ettiler. Ve bugün, qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasında o yır icra etilecek. Asan Bilâlovnıñ icrasında keliñiz diñleyik. Kerçekten de pek tesirli bu Ural dağı yırı ve men eminim, er bir halqımıznıñ er bir vekiline büyükten büyük duyğular doğura ve böyle, men şimdi büyük sırnı açmasam, eger aytarım, belki de halqımıznıñ eñ sevimli yırlarından biridir. Ve yayınımıznıñ devamında Cemil ağa biraz diger mevzuğa keçmege isteyim. Mına, endi epimizge belli, şimdi Haytarma adlı ilk böyle sesli Zemaneviy bediy film çıqarıla ve muzıkasını, bediy filmge muzıkasını yazmağa sizge avale ettiler. Nasıl tüşünceler, nasıl duyğular, asılında bu yönelişte endi bir de bir işler yapıldımı? Men bardım endi syemoçnıy ploşçadkağa, öyle de mümkün aytma, ebet, maña bu Filmniñ parçaları pek tesir etti. Lâkin ne aytmaq istedim, elbet, o pek mesüliyetli iş ve inşalla vaqıt, zaman kösterir. Elbette tırışacam yahşı muzıkanı yazmağa. Cemil ağa, anda bir qaç mevzu olacaq, e, filmde? E, elbet. Ve eñ birinciden, endi filmniñ adı Qaytarma, Ve elbette, eñ birinciden bir qaytarmanı tapmaq kerek. Soñ pek tesirli mizanstsena, ebet, o kadrlar, bizim teleseyircilerimiz endi kördi o kadrlarnı, o, elbette, sürgünliknen bağlı. Nas tür, nas muzıkanı tapmaq kerek, endi o icat. Demek, siz çalışacaz. Çalışacam ve endi o Rejissörniñ arzusı, o ayttı, teklifi, bir qaç kere maña ayttı, elbette, milliy çalğı aletleriniñ sesi de, inşallah, bu filmde yañğıracaq. İşte, qıymetli dostlar, mına bu qadarlıq ve bir qaç endi aydan soñra film endi tolusınen yapılğan, işte, şekilini seyir etkende biz mıtlaqa belki bu subetni añarıq ve Soñra, işte, baqarıq, filmniñ muzıkasına da ayrı qıymet kesmege mümkün olur. Şimdi ise, Cemil ağa, biz endi seyirciler yapılğan areketlerge keçemiz. Daimiy rubrikamız, bizim seyircilerimiz bir çoq mektüpler yazalar. Keçken yayınımızda men sizge berdim. Ve bugün de, elbette, böyle bir qısım bizde olacaq. Doğrumı? Qıymetli dostlar, işte, daa bir kere fursatnen faydalanıp, rica etemiz sizlerge, eger Siz özüñiz ya da siz bilgen insanlar böyle çoq yırlarnı bilseler, bizim yayınımızda yırlamağa isteseler, bizlerge haber etiñiz, biz mıtlaqa barıp yazarmız. Şimdi ise nevbetteki böyle seyircilerimizniñ icadını siziñ diqqatıñızğa avale etemiz. Eki pu bir dereden suv içer. Eki pu bir dereden Suv içer, ekiden asret bir-birinden vazgeçer. Ekiden asret bir-birinden Vazgeçer bu yider, men yiderim izine. Bu yider, men yiderim izine. Uymam da dediñ, uydıñ da eller sözüne. Uymam da dediñ, uyduñ da eller sözüne. Pulları bölük de bölük bölüsün eller. Bir bölügini bölip de maña versinler. Bir bölügini bölip de maña versinler. Giderim yavrum, giderim ğurbet ellere. Giderim yavrum, giderim ğurbet ellere. Anda kimi seviyorum, Seni de yerine aman. Anda kimi seviyorum, Seni de yerine aman. Telegrafın tellerini arşınlamalı, Telegrafın tellerini arşınlamalı. Yar üstüne yar seveni qurşunlamalı, aman. Yar üstüne yar seveni qurşunlamalı, aman. Alçaqlara qarlar da yağmış, üşümediñmi? Alçaqlara qarlar da yağmış, üşümediñmi? Başıña da kelecek belâları tüşünmediñmi, aman? Başıña da kelecek belâları tüşünmediñmi, aman? Yırla sazım programmasında, qıymetli dostlar, seyircilerimizniñ icadı edi. Şimdi kene de Afize hanımnıñ icadına keçemiz. Nevbette bizde şaqa yırlarından Terligim, asılında bu nedir, Afize hanım? Terligim, terligim demek teriden tikilgen ayaqap. Qız ayaqabı, papuçı desem olacaq. Demek, bu türküniñ sözlerine şaqa yırlardan biri. Qızlar toplaşıp, kelin qızlar toplaşıp, oynap külüp, bu qız terliklerini coyğan eken de, öyle bir şaqa yırlardan biri. Coyğanmı ya da birisi qıslağan? Bekim de öyle, toylarda bekim öyle ola turğan, çoq adam olğan yerde, ya da birisi yañlışıp kiyip ketken. Bu yır aslında yazılı şekilde barmı bizde, Cemil ağa? Bu yır aqqında ne mümkün aytmağa, biz repetitsiya yapqanda da arqadaşlar soradılar menden, belki bu qırımtatar yır degil. Lâkin o cıyıntıqlarda bar, İlyas ağanıñ cıyıntığında bar ve Şerfedinovnıñ cıyıntığında bar. Ve eñ birinci kere biz onı icra ettik bir yedi-sekiz yıl maqam çalğı taqımında. Lâkin biraz farqlı variantı edi. Demek, bugün şaqa yırlarından, qıymetli dostlar, Afize hanım Kasara icra etecek. Terlikler endi yoqtırdır, elbette, bizim yaşayışımızda, lâkin olar aqqında mana böyle acayip yır saqlanıp qalğan ve şimdi biz bu ikâyeni diñleycekmiz. İşte mına böyle acayip yır, bir terligini coyğan qız aqqında. Kerçekten de şeñ duyğular bağışlanğan. Ümüt etem, qıymetli dostlar, sizler bugün yayınımız devamında aynı böyle duyğular, kimerde belki şeñ, kimerde teren, kimerde tüşünceli, lâkin mıtlaqa bir de bir duyğular peyda olğandır sizde. Demek, Biz beraber bu vaqtı nafile keçirmedik. Ve yayınımıznıñ soñunda, daim olğanı kibi, epiñizge büyükten-büyük teşekkürler, bugün bizlernen beraber olğanıñız içün. Asan Bilâlov, Afize Kasara yayınımıznı yaraştırdılar. ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl. Cemil ağa Karikov, qıymetli dostlar, bu noqtada biz sizlernen sağlıqlaşamız, lâkin emin oluñız, bir aftadan soñra Yırla sazım programması kene de er bir evde yañğırar. Biz ile oluñız.